Oras manihita sa luhut na, para di maruhan ang pikirata, lato mangihon hatani di pata, martangi ang mahita. Asiniruhan nito hatta Jesus Kristus ma, lato to mangaramuti hamon sa luhut na, lato mangihon hatana di pagkasatikyon. Amen. Hurian itu hatta tatangi homma hatani di pata, nagabi turpu jamita di partangyangan, ima ebistal minggu napaduahon dung Trinitatis di tanggal 26 Juni tahun 2022. Genetian Evangelium Lukas Piddusia mamukasian ayat 50 sada prode ayat 62 songonoma didok disi. Alai di dalam donok ari hahabakitna dipatohom mabuhina mardala tuhuta Jerusalem las disuruh maaka suruanna padujuluna. Jadi lau manasida di bangotima sada hutani halak Samaria patorehon parborgenamna gabi dang dijakun nasida ibana ala de patohon bohina lau tu Jerusalem mardilei hisianna si Jakobus do si Johannes di dokma Tuhan anggo oloho hudoko kami ma turun api sian gijang mangaling sehon nasida songon pinahen di si Elia alai humusor ma ibana hona hata mana sida dibahen nin nama dang dipoto hamu hape manang todidia di hamu ay lahu paluahun dada mga gohon todin di colma anak ni colmay ubahin naro jala tuhutana asing nama de topo na sida uju de tonga dalan na sida nin nasahalak mamadok ibana saay ihutonok kodoho manang tudia peholaho didok Jesus matu ibana namar liang dua ka tuasu namarasar do pidong namartonga-tonga langit alai anggo di anak ni colmai dang adong hapiahan ni uluna iya tu sahalan asing didok ihut tonaw alai didokima loasaw jolo law mananum damang alain ninna madok ibana pasobu maakana mati manan namatena alayang goho borhat ma mamaritahun harajaun di pata sahalan na asing musim madok huyut to peho Tuhan alay luasaw jolo martinadi kata tuwaka dongakku sebagas alay nin na Jesus mamadok ibana nama jaman ninggala huhup mamereng tubudi tung nasutaw may tuharajaun di bata. Ido sahat na huwak karungan, nagay turpu jamita di bagas at tikyon, ima di jamita partangyangan, epistel minggu, tu tanggal 26 Juni tahun 2022. Marujahan di bagasan topik, Setia Mangihutton Jesus. Hawa karungan sa porsyan, arong dosa da eddi di bukid de 600 lalu, judulna, Sai ihutonokku Jesus. Ima sada edde nang somal tabiki. Jala tung mace honaro toroha nihita no begisa hatan edde. Ima law mangihuton tuhatta Jesus Kristus. Didok do di bagasan edde. Sai ihutonokku Jesus. Sai ihutonokku Jesus saliling-liling nay. Nang gudang hapur suhon. Sai bengit tuaw manawon. Sai ihutonokku Jesus saliling-liling nay. Hawa karungan sin edday buhay dure mangata di narikot ni hasatiyaon lau mangihutto Tuhan Jesus. Tuk pegudang hapur suhon alay halat na satiyay sa ihutonon na do Tuhan Jesus. Buhari hita sa luhut na hawa karungan. Ranido hita lau patupahuni mangihutton Tuhan Jesus sa liling-nililing na. Hasitong na makarungan tung sa dala siruha do, mulubuli tay huto tuhat-tay. Buasa hudok sa dala siruha. Ala na tayo toni ima Tuhan. Raja jelas si paluan ni portibyon. Lapatan na arong kepastian, uju tay huton Kristusi. Ibarat Tuhan na duk paluaw kita. Alay,
Dan sesudi halak olo mangihutton Tuhan Yesus. Arong do na manulak ibana. Jala arong do halak na marsidalian. Lalap mangalui sidalian laho manulak pojon di Tuhani. Lau sima ham makarongan na tede sa turpuk jami taon. Rubang niya kaharwahon ni Jolma. Laho majakon pojon ni Tuhani. Hawa kadongan didok di turpukon. Alai di dalam jonok ariha bekitna dipatohom ma bohina mardalan tuhuta Jerusalem. Dipatohom lapatanna diarahom ma padang situjonna imadopak huta Jerusalem. Pabua di Jerusalem ma naikon di pasaut hamasa ni panahon ni Tuhan Yesus dihaup silangi. Naborohat do Tuhan Yesus madapoton huta Jerusalem rapon doon akasasihanna la patulusun sakap ni dipata jahuba. Dongi laos disuruh Tuhan Yesus maakasuruan na patujuluna. Jadi lau manasida dibongoti masada hutani halak Samaria paturehon parbornginan na. Alai dang dijakun nasida Yesus ala dibutuh nasida naing tu Jerusalem du ibana. Takas tahi diujui nungaliling marmusu halak Samaria dopak halak Yahudi. Hindarohon ni gebesugu maruhani si Jakobus do si Yohanes isian ni tuhatay. Pore di dok nasida asa dibaturun api yang gijang. Sokon namasa ditikini paru hirang Elia. Itu rohan nasida wakadungan tulupan ni Tuhan Yesus dusakapi. Alai dina ubigi gabi dipicang Tuhan Yesus do sisian nai. Di orairu nasida lau patu pahoni. Airang sarobangi do sakap ni dipata. Airang songoni ulaun ni sisian ni Tuhan Yesus. Dang takas dubi diraju menasida pakorhon ni toddi narong dinguruna. Ia harun ni Tuhan Yesus imalau paluhau jolmaru sian hamaguan dada laho mangagohosa. Takas lu di son gebe sada persejar nargama di bagasang nguluta pamua pojota songon si hutto Tuhan Yesus imalau patupa hai baruodo molotung peditulak kita ala ni barita na uli dakpo lagay balos sonotai marhiti ulaw na sulingkan dang balos sonota najat marhiti ulaw najat alay ikunading kedo bahenota mabalos ulaw najat ido ulaw nyaka hisyan di Tuhan Yesus. Dung salpu wakaya hamakarungan borhat manasida tuhuta na asing. Jala di tongad dalani tadi dia marasi tulu parrohan ni Jolma ni nama jakon tuhatay. Nabarjulu di pardalanani arong masahalak na madok Tuhan Yesus. Say ihutonok kuduho marang tuduya beholau. Tung mace ulido pegion padohani. Mangihutto Tuhan Yesus marang tuduya be ibana lau. Lawatanna ngaradi ibana mangihutto tuhatay marang song dia pena masa marang tuduya be ibana lau. Alay hang makarungan lahu manganusi idok Tuhan Yesus dudu ibana. Namar liang do akka atuasu namarasar do pidong namar tonga-tonga langit alay anggo di anak ni Solmai dang adong hapiahan ni uluna paduhani patuduhon haserepon ni reuhan ni Tuhan Yesus soon anak ni dipata ibana natuat sian banua gitjang sorang diparani pinahan jala ikong manaon hapur suhon dihau pinur silangi paduhani tong nang paingoton pabua manang isin na giot ruhana mangihutton Tuhan Yesus ikon sian haradion ni roha maibana unang hasangapun dipikir rohana ikon serep marohana sotung gijang rohana sotung ditahi akaragam nyaka na pinikiran ni rohana airang hasangapun naniluan ni tuhatay. Nabaruan hawa karungan dong salpui didok Tuhan Yesus mamusi tu sahalak na asing ihut tonau alay didokima lo asal julu lau panarum damang hawa karungan ia alus di paduhani hasetong na
sada hata upama doin nang somal di halak Yahudi. Ima na marturu-turu tuhau duho dipati kalau pasanga pon naturas. Mulu di halak Yahudi na diguare pasanga pon naturas, ima saha tu nama rujung guru naturas ne. Alani i tung nasujadi du manadik ko naturas na adoras so marujung guru naturas ne. Mulu ditadik ko naturas na dus may na makalomohon asa hato marujung guru naturas ne. Alai ipi hola sada sidaliad dwi di bawah nama dok alus nere Tuhan Yesus. Alani ido didok Tuhan Yesus tu ibana pasobbu ma akan namate mananom namatena. Alai anggoho orhat ma mamaritahon harajaon ni debata. Lapatan na dada nang mengajari asa unang dipersangapen naturasna. Ale paduhani nang paposon rohani colmai dihuasun ni Tuhan Yesus. Songo Tuhan ni namanguru do Tuhan ni namate do ibana. Songo ni dia kaarsak ng parokilon na buy masa ding guru ni colmai natuk dui salpohonon ni Tuhan Yesus. Siyan guru niya karamang rubi ragam niya kahapariron ujo mangihut to ni bana. Alani i dang gabi sedalian niya karagam niya masa dito katongan ni gulon laho mangihut ton tuhatay. Nabatuluhon didok diterpukon hama karungan arong masahalan na asing mo si Madok. Huihut to peho Tuhan. Alay, loa sa ujolo martina dikata, tuwak karong aku sa bagas. Dison hama karungan jupak tado sa dapakalahon sa halak na sa mga luis dalian laho mangihut to Tuhan Yesus. Siyala nasusian rohana dope laho mangului parsuruan di tuhatay. Sa sitong na ulaw na ding gado makaholongi akadungan sa bagas. Naulo pa ang sangap po naturas. Laho, martina di kata, do akadungan na sa bagas. Alay, di boto Tuhan Yesus do na di bagasan rohan ni Jolmay. Na madokatana sa ngonito ibana, ay hora si Daliad do'y. Ido ubahin, di dok Tuhan Yesus do ibana, na madyaman ning gala, uhot mamering tupudi, tung nasotaw may tuharajaw ni debata. Sa halak na mangihut Tuhan Yesus, dus duy songon sa halak na maninggala. Tung nasujadi do iba na mardida tupuri. So holan tujulu asa dinggan ulaw na. Asa iko tertuju do panatapan na tujulu. Dang boy tu habirang tu siyaman manang tupudi. Asa unang gabi siga ulaw na. Lapatan na dang boy gay rohana. Alay di baga sa parsitu may iba na fokus tu ulaw na. Law mangihuton Tuhan Yesus dito ang katungan ni gulunat. Hamak karungan sa forsyaon, ima akaragam ni alus manang haruhaon ni Zolma di partikya ni. Jala sa ato partikya sunuaingon, jojo depe tabegi manang taida haruhaon paduhan manang pangalahon ni Zolma na jojo marsidalian. Molo didok asa par minggu arong manamadok ima dah pasarong ulaw ko manang pas karejo ba habis ito ko niya karejo manang masangajo iba na karejo dari minggu asa unang lao tu parmingguan ragam tahe akka sedalian asa unang ro tu parmingguan sa unang uso ni masa dito ang atong kaning ulut ang makarungan dinadiba muli tugihon lao marhubas di huriyay arong may namatok ay madah paposo hudu biba marpese-pese do biba akano tuy majo dadi banay madok imada ngapa tua huiba akano posoy majo ujung na hamakarungan na puso manang nang matua sudi marsidalian sudi madok kondak sanga do be tikina asa disono hamakarungan di paingot dohita asa unang na marsidalian laho mangihuttot Tuhan Yesus sotung tatulak Tuhan Yesus alay tapadade maruhatta ngulutta jalatadokma di sorduao o Tuhan suru maaw nakpigudang akahamolon asak ng parukilon nawi masa di baga sa ngulut taon ale unang matabahin ni gabi sidalian na biari hita
mangihut to tuhatay. Naing masongon edetay, say ihut to no ko Jesus sa liling-liling nay. Hamakarungan sa porsyaon, sa luhod ak kaalus ni Tuhan Jesus diturpukon, dienet duy sa nako pama ng somal di hatihay. Alani unang manigurasing pangatusyota, sa ihir na surikot bipasangapon na toras nang namakahulong idungan sa bagas. Manang sutong diroruhatta, dang gabi rikot pi akaarta di ngudut taon. Dangin na didok na. Alay di ajari duhita, asa patujuluhon Tuhan Jesus di saduk ngudut taon. Pos maruhatta, sa liling tayhut to Tuhan Jesus, dang pasubon na sa halakta, mga rupi na sa naon dito ang atungan ni ngudut taon. Alani naing mamarsitutu hita, di bagasan hasatiyaon, laho mangihutton Tuhan Jesus. Jarata pangasahon mahuwaso, doot padawaniyon di tuhatay. Tapas erip madirita, diarupan ni Tuhani. Naing mahita mangulo, mangasahon panugunuguan nito di. Ima na mabuan hanguluan, dada tuhamakuan. Na mabuan lasiroha, dada arsak. Na mabuan hasadaon, dada parsadisian, ay tusido hita di Diyo. Buha asalam torob akana porsiya di guar ni Tuhan Jesus. Asa daputan haluaon na manotong sudi jolmay. Atong manangaha pinamasa, lasiruha manang arsak pe, marsitutu mahita, patuduhon hasa tiyota, lahu mangihuton Tuhan Jesus Kristus, rudi sa liling-liling na. Amen. Martanyang mahita. Ali Tuhan Jesus Kristus, moliati madibajo mo tuhami, na milit hami gabi sa siyamu. Tugu-tugu mahami di bagasato di perbariyay, asa margugu jala sa tiya hay manghihutok ko. Nakpay iko bulusan nami ragam niya kahamoron ng arsak. Alay, toktong ang parguguwi hami, laho manghihutok ko. Sa haro di sa liling-liling na. Marsaka bagwar mo, ani Tuhan, di pata para siruhan na sumurong. Amen.